a si. Ṭhutso kan ṭha ti lo, Bawipa nih a kan pekmi thluachuah lakah sunglawi bikmi fanu fapa tiang in ram caah pek caan a si. Chinmi dihlak tein kan cawn, khua kip peng kip le tlang kip in sining dihlak chuah in kan cawl cang cio lai. CNA le CNDF, CDF le CZDC zong hriam ke put in ramtang ah cangvawt lakah thing le so le ral hna hmai ah dawtu ngei lo bang an vak vai. Te chin pa par chan tiang len sua lai phana. Atu caan bang caan ṭha a um ti lo. Hmailei zongah caan ṭha dang a um ti lai lo. Hi caan hi liamter hlah mu, hawi dawt nang le kei kan rian a si. Thazaang chuah in ṭang rih u sih, kan dihlak i bawm in ṭuan cang hna u sih. Chinmi dihlak tein kan caw, khua kip peng kip le tlang kip in sining dihlak chuah in kan cawl cang cio hna. CNA le CNDF, CDF le CZDC zong hriam ke put in ramtang ah cangvawt rakah hling le so le ral hna hmai ah dawtu ngei lo bang an vak vai. Te chin fa par chan tiang len sual lai phala. Bawipa bawmhnak in kan tei hrimhrim lai. Lawmhnak ni ah tlang lai, lawmhnak khua a dei lai. Chin pasal ṭha hna le nusal ṭha hna dir rih u si law, na hmailei khi zoh in tho law, meithal tlai tuah kan ram ah luat khawhnak hnga. Chinmi dihlak tein kan ṭang, khua kip peng kip le tlang kip in sining dihlak chuah in kan cawl cang cio hna. CNA le CNDF, CDF le CZDC zong hriam ke put in ramtang ah cangvawt lakah hling le so le ral hna hmai ah dawtu ngei lo bang an vak vai. Te chin fa par chan tiang len sual lai phala. Ram ṭhatnak ding aho chia hau loin nunnak pakhat te lawng ngei han pe siang u. Pasal ṭha le nusal ṭha Bawipa nih in kilveng ko seh. Dawtnak cu zaangfahnak a ngei, dawtnak sung bik langhnak cu. chin par chan tiang len sua lai phana. Te chin par chan tiang len sua lai phana. Tuzan lei caan ah hi bantukin Lungli Post le kahin kan pa a simi kan ralbawi a simi Solomon he biaruahnak caanṭha a kan petu Pathian min thiang kan thangṭhat. Damnak a kan petu Pathian min kan thangṭhat. A rak kan zohtu vialte hna nan cungah tampi kan i lawm. Like le share zong khan a rak kan bawm u law mi tampi nih an hmuh khawh nakhnga ti kha van chim ta ka hin kan van duh hna. Cun biahal duhmi tete kan um zong si le comment tete khan hal khawh a si ti kha ka hin thawng kan in thanh hna. Tuzan nai ah khan bia kan ruahnak kha tlawmpal a tlamtlin deuh lo caah khan le ralram hmun a si tikah zeitik caan ah dah kan i manh lai, zeitik caan ah dah kan bia kan rem tein kan ruah khawh lai ti zong hi rian har ngaingai a si. Cu chungah cun kan hnulei zong kha tlamtling lo ngai in kan van ruahnak zong ah khan mipi nih ruahzia a kan thiam caah tampi kan i lawm. Tuzan lei kan ruah dingmi ah zei kan ti hnga, comment tete zong in kan hal khawh a si ti kha van chim ka duh le kan hal dingmi tlangpi pathum a si lai i cu pathum chungah caan kan nei rih si le biahalnak tete tu kha cu dih hnu ah khan hal khawh tu kan i zuam te hna lai ti kha hika hmun in thawng kan in thanh hna. Le ka pa nanmah lei in tuzing kanmah lei in tuzan lei ah hi bantukin caan ṭha na van kan pek le kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh le nan tho ṭha ṭheo lai tiah khan ka van ruah. I a pakhatnak bik ah nangmah na konglam kan ti tikah hin chungkhar lawng si lem loin na rianṭuannak siseh zeitluk in dah ram caah hin na rak i pek ti bantuk tete zong kha rak kan chim chih te law ka hin kan duh ko. Cucun cucu he pehtlai zong in atu lio ah hin biapi bik in nangmah nih ṭuanvo Chinram chung cu na lak dih ko lai na ti khin a hleice in na hei laknak hmun deuh, tahchunhnak ah hmun dang deuh khi kanmah Chinram a si lomi hna ka dangdang tete na cawlcanghnak hei ti bantuk te tiang khan van kan hrawmh kho law kan i lawm ko hnga. Khakha a pakhatnak a si ko lai. Cucu ka pa nangmah nih caan va hmang ding ka van in sawm. Si, atu bantukin caan sunglawi caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lungli ko seh. Atu bantuk biaruahnak caan ka hmuh caah tampi kai lawm. Bia a ka halmi cung zongah lawmhnak tampi ka nei. Hun thawk colh ko usih law kei hi 88 88 te hin atu bantuk in utuahlan ve bantuk in Kawlrampi ah duhlonak kan rak langhter Hakha ah khan si. Kei hi ka pa hi ralbawi si, Kawlram ah a chuak i Kawlram ṭhang deuh kan si. I unau paruk chuak kan si. Kei hi a lai ka si. I Hakha khua kan sa. I atu bantukin dothlennak a vun tuah tikah meithal in nga lio zongah an kan kah caah 88 te khan duhlonak in ramtang ah tete in hriamtlaih in kan i timhmi cu a si. Cun ka Chinram ah kum thum chung hriam kan cawng. Mah Kachin kan um chungah kum thum chungah hin a bik in training lei hi ka tlaih. Kachin zongah i Kachin zam ka um lio zongah hin ral cu kan tu. Mah hnu ah i commando training tiang hin Kachin in ka rak pek hna. Kan kum thum chung kan rak tlun hnu ah tu Laitlang ah hin atu bantuk in 88 khan CNF, CNA tiin rial te cu kan ṭuan i kei cu ralkap in ka thawk i atu Chin National Army Army Chief tiang hi ka tlai ka tlai ve cang. Hi vialte chungah hin kan ram hi cu aa Kale ka bawi in Palewa tiang hin ka ke in ke lio chan ka si i ka ke tein ka rak cul pah dih cang. Cun cycle chan sin cycle in ka kal ṭhan. Cun motor chan si motor in kan Chinland hi cu ka phan dih ti awk ding kha si. Te khan kanmah lio chan kha cu ke te he meithal te i tlaih i vah ka rak si tikah ke te he kan vak. Cun makha atu hi nupi fa ka nei hna i kan nu hi michu si. Ka fapa ka fale hi pathum an si hna. A upa bik hi Tluang Za Thang kan ti. Alai hi Naomi Lai Pal Dawh kan ti. A niam bik te Christopher Biak Leng Cung kan ti. Hihi siang te an kai hna hi kei hi ramtang ah ka um i ka te cun khua a sami hna kan si. Atu lio atu nan rak theih bantuk naite hrawng cu Kawl ralhrang he Timit lei siseh Lungkha lei siseh i kahnak ah hin khi Kawl Kawl ralkap zong an thi ngaingai. Mah chungah kanmah lei tete zong thih lohnak te a vun um tikah chunzan retheih in hitete khua kan sami hna si. A bik in keimah hi ralkap lei he sau ngaite a ṭuanmi ka si. Kan hnu kum i thimnak kan kei hi atu hi CNF ah hin Bahu Alo Sawng Kawmti kan timi CEC ah hin chungtel ka si. I atu lio pi ke ka hmaithlak pi ka tlaihmi cu Pitu hi le Pitu Sasai nih Siungi Thana ah amaka hin hruaitu ka si ve. I mah tete hin atu party kong ah siseh atu kan i timhmi Chinland Council Chin pi kan timi Chin Nation Building hi CNF nih kan i timh. I a liam ciami caan ah kha vialte kan i timhnak cungah khan fak ngai in rian kan ṭuan i mipi hi ramchung ramleng i tete in CNF nih zeidah kan tuah, zeidah kan i timh ti hi kan chim kan rel pinah atu hi ral zong cu tuk pah thluahmah a si. Ral kan tu thluahmah. Atu ral tuknak ah nan theih bantukin Timit lei Lungkhar lei a rami hna hi i hika lei lanh khawh lo ding kan i timh tikah tam ngai cu kan hliam ve hna. Tam ngai cu an thi ko nain atu kan tonmi tete hi kan naule hi kan ralkap CNA CDF hi an ralṭha deuh i khi kanmah i kan ton sualmi pakhat pahnih a hma an pu maw cun an i khamhnak ah hma an put sual ah silole an thi sual ah an va laknak ah khin an bawh hna. Ral nih ṭha tein an rak bawh hna. Maka cung atu hi hmapumi chanhnak ah le a thimi tlaknak ah mah tete khan an rak bawh hna hna i mah kha an rak kah lengmang hna nak ah khan atu bantuk tein kan paamnak si. Atu lio te kan zapi tein kan mitthli tlak lio si. Kan ṭah ai hram lio si, kan lungre theih lio si. Amah vialte hi ral hi kan ṭih maw tiah ṭih nemmam hlah. Kan hi hriamtlaimi cu kan nunnak ai pe ciami kan si tikah hi tete cu ton dingah ready peng kan si. Zei kan ton poah ah nunnak tiah kan pek cang tikah kan tonmi cungah hi zeitindah hma he kan lak ṭhan lai tiah kan i zuam cuahmah mi hna si. Kan miphun hna zong ramcheng um ramchung ramleng ummi vialte zong nan thlacam thawng kan theih, nan ṭah ai hram kan theih hna, nan kan dawtnak le nan kan dirkamhnak a kakip in hi tete in thapeknak siseh, ngaihchiat hrawmpinak siseh, a caan siseh, a phone siseh, a kakip in Hika hmu ah CNA CDF kan tuar innak cungah tete hnemhnak a kakip in nan aw aan kan theih tikah kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak. Zeiti hmanh kan lungdong lai lo. Hi kan tonmi hi kan ton hrim lai ti hi theih cia bu tein hriam a tlai i tete miphun le ram caah a ṭuanmi kan si bantukin hmailei teinak kar kan hlannak zong hin a kaa kip tein lungdong lo tein lungdonghnak neih lo tein hi nak in fak chin zeidah ka tuan khawh lai a zei zawn ah khin dah kai tel khawh lai ti tu kha kan miphun pi nih rial ṭi ko hna usih, kal ṭi ko hna usih. Atu lio cu vanlawng hi an hman ve cang. Vanlawng an hman tuk tiah drone zong an hman ve. Ral nih hin cu ve bantuk atu bantuk hma pumi le kan nau le thih lonak um tikah ṭha tein an kan bawh tikah tete kan va ton sual lengmang mi si. Hi cungah hin a kaa kip in a kan tuarpi caah hin khi kan lung hi lung hnangamnak tampi na kan pek, lungṭhawnnak tampi na kan pek. A kaa kip in kannih cio zong chunzan tete kan ṭuan peng ko. Chunzan ralring tein miphun caah kan ṭuan ko. Ralring tein miphun caah kan kal peng ko. Ṭihnak kan nei hlei lo. Lungdonghnak tu neih loin lungdonghnak nei loin kan tonnak kip ah Pathian nih a kan umpi ko. Pathian nih khuakhan lairelnak ah a nungmi kan si ve bantukin kan tonmi kip ah lungdong lo te tu le pakhat thazaang a pek i ṭhawn chinnak tu dingah kan miphun pi ṭhawn chinnak dingah kan miphun pi hmaikal khawhnak tu ah kip tete i zuam ko hna usih ti kha vun ca le phit kan duh ko hna kai lawm. Siseh tampi lawmhnak kan nei. Si tu lio ahcun biatak tein vaya kan atu lio timi hrawnghrang sia ka dangdang tete zongah biatak tein i kah lio le thazaang chuah lio si tikah kan miphun ningpi in din awk kan ṭha hrimhrim lo. Biatak tein kan thazaang kan chuah rih a hau ti kha atu ah tampi na van kan chimmi cung zongah le na chungkhar sining le na ram ca na re rak theih ning kong tete hna zong na van kan chimmi cungah tampi kan lawm ti kha hika hmun in ka van nolh ṭhan le. Asiahcun pahnihnak ah van kal usih law zeitin ka hin ka pa nangmah pumpak zong atu hi Chin ram lawng si loin ka dangdang tete hna zong na cawlcanghnak ti bantuk te hi kan rak theih pah ngai tikah tahchunhnak ah Skyline hei ti bantuk tete hna cun CDF ka hmun dang deuh hei ti bantuk te hna zong ah khin na min khi chim khi an vuai lo kan ti ko lai tiah nan bochan ngaingai tikah zeitluk in dah nangmah nih khi an thinlung khi na na zeitindah na cawlcanghpi khawh hna ti bantuk te hna zong khi le na va cawlcangh ning kong te hna khi teh chim awk a ṭhami an si maw? A ṭhat lem lo kan cu poi lem lo nain a ṭhat si ahcun van kan ruah kho lo kan lawm ko hnga. Ka tunai ka chim bantukin kan Chinland hi cu a kakip te hi khuate tiang hi ka va phan i mipi biaruahnak tu ka si ko. Kakip ah thil a cangmi hi kan chimrel ka si. I raltuknak lei ti ahcun atu Sakai Makui i Sakai Makui Manlay Rangoon Reina hi cu ai chim ko ahcun atu PDF kan timi hna hi kanmah kan umnak ah training tampi kan rak pek hna. I Kawlram tamai siseh, Chin tamai siseh, zeicahdah na u hlan i ahhin tainta ning hriam kan tlaih timi tete hi kan chimrel hna. I a raltuknak a detail vei tu ah khan cun chim phung kha a va si lem lo le mu. Sakaing le Makui vei lei zong ah hin tampi kan cawl hna. Hika cungah hin pakhat te kanmah CNA lei hika lei a cawlmi cu Solomon Dun timi pakhat um ve. Anih hi dutiah Lieutenant Colonel si i anih hi Kachin ram i ralbawi training kum thum chung lak a kirmi si i ahin ah paruk hi kan bochan ahin ah anmah raltuknak lei zongah atu Makui le Sagaing lei ah tampi kan hmanmi a um ve. Solomon Dun timi kan kan ralbawi um ve. Hi pa hi zong hi an uar ngai raltuknak lei ah i khazei khazei zawn dah a kal i zeitin dah a tuk i zeitin an um ti kha cu aa ralkap ah chim phung si lo le mu. A min ti tu ka rak kan theihpi u law. Ani hi a kalnak poah ah ni tiang ahcun a raltuknak ah hin a nau le hi a kalpimi hna a nau le hi a thi lo hi an um rih lo ti awk tlak ka si. Mah lawng te lawng bu nih si kha bantuk hin si tikah hi a kal umnak ah Pathian umpi i Anmah pawl zong nih an uar taktakmi a si. I a min hi Solomon Dun kan ti ve. Anih cu Lieutenant Colonel a si. Mah tete khan a fawinak in phungki tiang nih khan an uar. A ral tuk hi mu. Zeitindah a tuk i zeitindah a kal ti tu cu chim phung si lo caah amah tu hi kan nei ve. Hi hna group hi KIA ah ṭha tein training a lami an si hna. I kan ralkap kan ralbawi pawl hi hi an tampi. Hi kha atu lio te hi hna hi hruaitu an si i ralram ah hi hna hi hmainawh in kaptu le ralṭha bakmi cu an si ko CNA ah hin. Atu lio kan ralbawi pawl an raltuk dan hi raltuk dan hi ṭha tein sui ning le ṭha tein an cawnmi kha an hman khawh. An hman khawh i bochan awk an tlak ngai. A bik in CNA ralbawi vialte hi atu lio i hmai a song i hmai a hruaimi vialte hi hi kan ralbawi i ritchan taktak an si dih hna ti te khan leh ka duh ko. Kai lawm ee. Si, a ṭha tuk. Fiang tein a van kan lehmi cungah tampi lawmhnak kan nei. A kan zohtu te hna zong kha biahal ding nan duh ahkhan cun comment in rak hal khawh si ko natein si thazaang tu kha kan thiam ning cio pawl nih pe hna usih law ram caah dothlennak caah a tuah dih ciomi kan si ti tu kha ruat hna usih ti kha ka vun in ka van chim ṭhan ta le ka hin a dang pakhat ka pa hal ka van in duhmi cu atu lio kan Chinland chung kan Chin ram chung ah hin teh kan raldohnak hi nan tuak tikah hin kan thazaang khi nan lunghmui maw? Kan thazaang hi a ṭha ngai ko ti nan ruat maw siloah zeitindah a tawi fiannak cu nan lunghmui maw timi te kha van si ko si ti kan thazaang kong he pehtlai in. Si. Raltuknak le raldohnak in thazaang hi kan lungtling dih ti hi cu um kho ve lo le mu. Pakhat si ca thazaang tampi kan herh rih ko. Chinlen ka ti duhnak hi Chinpi si lo, Chinpi ne si lo. Sianram nih kan kalpimi Chinlen hi khi a huap dihmi khi si. Hlanlio kan pupa hna aa changchang a satsat tein an nunnak ram vialte Chinlen kan timi a si. Khi vialte khi CNA hi um kan duh dih. Khi vialte khin diar kan duh dih. Khakha si caah a CNA hriamtlaih lei thazaang zong kan herh. Hriam lei thazaang zong kan herh. Minung lei thazaang zong kan herh i fimthiamnak lei thazaang zong kan herh rih ko. Herh thluahmah si rih ko lai ti te khan ka kip hin kan herhmi kha tam luangluang ko. Ziah ticun Chin miphun cu kan dothlennak ah kan miphunpi hitin ai ten hi kum hnih lawng si rih. Oi Kachin Karen Sian EU pawl hi kum 70 si cang. Kum 70 miphun ca an tang taktak an miphunpi an tlan tikah tikhin an ṭhawn ve nak si. Kan i kan miphun cu nue u taw hlan te ai thok i ṭan hram ai thokmi kan si. Mah ca cun tampi ralkap lei zong a zelh awk tam tuk, cawn awk a tam tuk, neih dingmi zong a tam tuk. I a minung pinah a hriamnam pinah fimthiamnak mu human resource zong tampi kan herh ko caah tete kan kei atu lio kan tukmi atu lio kan neih chunmi cun kan i uar bak ve ko. Atu kan neih chunmi hriamnam le atu lio kan neih chunmi a minung in kan ral tuknak ahcun hi kan i kan i uar ngai ko. A fawinak cu kan i bochan ngai ko hna. Kan i lungsi ngai ko hna. Ral zong nih hin a zei ti hlei pi hin a thiamnak um ve hlei lo. A hriamnam le va ti ahcun kan tei tuk hna ta. Hmailei zong kan tei ko hna lai. Hi hna pawl cu kan tei hrimhrim hna lai ti hi zumhfeknak kan nei ko ti te khan in leh ka duh ko. Siseh tampi lawmhnak kan nei. Ka van pe rih ko la le. Ka pa tu khi Thantlang khuapi khi kan hei chuahtak ti i a kang zong va kang dih va si kaw. Mah khi khi kan chuahtak dih a kang dih tikah khin khi nih khin nangmah nih na hmuh ning ah vai kan ral teinak ding caah kan chuahtak khi rak ṭha ko ti ma na ruah siloah khi nangmah na hmuh ning te mu mi hi kan chuahtak ruangah hin kan thazaang zong hi ngaingai te cun avai khi kan him deuhnak zong khi minung tampi kan himnak si ko ti bantuk hin dah na ruah mu? Thantlang kan chuahnak tangnak kong he pehtlai in chim awk a ṭhami hna um hnga maw? Aa khat tuk zeihmanh hriamnam nei lomi thah le nawn le khangh ṭhuat tang ahcun chuahtak nei lo ah amah a dohtu a zeihmanh mipi nih kan neih ṭung lo. Maka cung i va um kha cu va thih pei si ko lai cu. Thih hnu i rianṭuan cu zeidah santlai? Nun i rianṭuan ka si caah atu Thlantlang i chuahtak lo awk ṭha lomi thil ah khin a va si caah Thlantlang nupa hna nih ahohmanh mah le khua cu sian si ṭung lo. Sian lo bu tein mitthli tla bu tein kaltakmi si. Amah belte kan kaltak thai la maw? Kaltak thai nemam hlah. Kan lak ṭhan ko lai. Lak zong kan i timh ko. Thlantlang hi CNF CNA ah kan lungthin ah kan chiah pengmi hmunhma si. A lak caan le zeidah kan i timhtuah timi cu chim phung si lo le mu. Kan lung chungah um peng ko ti te kha leh kan duh ko hna. Si si si. Mi tampi nih cun Thantlang hi kan chuahtakmi hi a ṭha ko dakaw zeicahtiah kan Chinland ka dangdang zong a himnak tam ngai dakaw mi hi ruangah hin ti zong kha van chim ve ca na hmuh ning kha ka van halmi si le si tampi lawmhnak kan nei. Cun teh atu hi atu lio ah Chinland Council i funtomnak kong hi pehtlai in hin zeitindah nan hi teh nan tlam a tling kho hnga maw? Nanmah nih nan hmuh ning ah hin zeitluk fang dah nan kalpi khawh cang? Laimi kan i funtomnak ah a kan funtom kho ngai ding a si ko tiah nan ruat maw timi te kha te mipi nih kan theih khawh ve nak hnga tawifiannak zong in siah nangmah nih a za na ti ding bual khan rak kan chim kho la kan lawm ko hnga. Si ka lawm tuk na thiam tuk mah kong zong ah hi experience vun chim ding si ahcun kan Chin miphun hi Chin miphun pi hi nation building Chin pi ṭhawng timi kan rak nei bal lo. Ka chim ding ah uk Chin miphun pi uknak pakhat tangah a liam ciami caan a um bal lo. Mah le ram uk bawi cio khan um si. Ca nan rel ko lai. Pinlung i min thut ah a dang cu a dang pi pawl cu Karen siseh, Kachin siseh, Shan siseh, Kawl siseh pakhat cio an ra. Kan i Chin miphun cu pathum nih kan va thut cu. Ka chim duhnak cu aho pakhat tang siangpahrang tang hiti hruaimi kan rak si bal lo tikah kan miphun hi nation building tuah hi a hau. Makha atu CNF nih kan i timhmi hi a sau cang. I tutan hiti kan kal lai kan ti tik i hiti kan ruah tik zongah hi timh ciammam tein kan kalmi si. Experience te kan zoh, kan Chin miphun i politic hi kan zoh, kan Chin miphun i lungthin hi kan zoh tikah le kan Chin miphun a chanchan hi atu lio hi a herh bik i atu lio hi a za cang tiin mi hi ṭha tein CNF nih hin ṭha tein seminar workshop kanmah chungah tuah bak in a thla thla in kan tuah i kan i timhmi Chinland Council Chin Nation Building hi ni ni ah kan i timh i kan kalpi. Ti ko le ICNCC kan ti le kum hnih chung zeihmanh kal kho lo. Kan miphun cu kan zoh ko hna, kan zoh ko hna. Politic ah kan zoh ko hna. A kal kho la kal kho bak hlah. Mah tikah CNM nih a si ahcun kanmah nih lu lu i khin in hihi kalpi ko si tiah atu hi naingai party vialte cu civil society cun atu i CDF vialte anmah a bubu nih ṭha tein CNF nih ahohmanh tlolh lo tein tonnak kan neih dih hna. Tonnak kan neih dih hna. Hi Chin Nation le Chinland Council kan kal lai ti hi ṭha tein kan chimh hna tikah hiti kan tonnak hna hi ka zoh tikah kai lungsi ngaingai. A duh lomi an um lo. CDF tam deuh hna cu nikum i hin kalpi ding si cang ti kha an upa khuaruah khua a ruat khomi le hi upa puitling nih cun mi hi an duh dih. Ka chim duhnak nih CNF nih Chin mipi kan hleng bal hna lo. Policy zongah zeitik hmanh kan i hleng hna lo. Nihin ni tiang CNF nih Chin miphun kan kalpinak ah kahdaihnak kum sarih riat kan tuah chungah Chin miphun kan i hleng hna lo. Mah cun atu a future i a ra hnga ding Chinland Council zongah thlen kan i tim hna lo. Hi dothlennak a tuahmi vialte CNF tu nih hin CNF tu nih hin Kawlrawn cu kamah ka thah tuah i hi ti i fun dih i hi ti kalpi hi kan duhmi si ko. Khakha si tikah hi kan i chimrelmi cungah hin a kum in a rauh ve cang tikah le hi ti kan chawnhbiakmi hna kong ah le atu ral kan tuk pah nak kong ah kan kalpi khawh bak lai ti kha CNF nih cun kan zumh ko. Zeicah kan zumh? Atu nai ka chim bantuk a herhmi vialte kan i tong dih cang hna. Kan i tong dih tikah an mai an lungthin an ruah ning zong kan hmuh dih tikah i maka chungah cu atu lio kan miphun atu lio kan miphun ah hi ral kan dohnak ah le atu lio i ral sining kong ah le atu lio i kan miphun ramchung ramleng heh chet te kan cawlnak cungah cu hi Chinland Council ramleng zongah bu tam deuh upa cu i ton si. Cu ramchung zong atu a khuate kip ah chim dih si cang tikah an duh dih ngawt tiin ka hmu ko. Khual ka va tlawnnak kip ah naite zongah ee rak kan tuahpiak sawsawh ko an dun hmanh nan hnu cang ti kha khua mipi lei va chim peng si. Mah caah cun hihi cu kalpi khawh kan i tim ko, kan kal cuahmah fawn ko lai ti zong kha kan kal kho hrimhrim lai ti zong kha un i leh ka duh ko. Kai lawm. Kan hnulei zong kan A fiang maw? Oh, a fiang maw? Ka aw kha a fiang. Na aw fiang ko, na aw fiang ko. Elo, elo. Atu hi ka aw fiang ko lo maw? Fiang, fiang, atu cu fiang cang. Eh, siseh, siseh, a ṭha. Connection hi tlawmpal te van ṭha pah tawn lo le a fian lo si cun van kan nolh piak ṭhan te lu mu. Mah lio caan ah khan NUG he min nan rak thut ṭi tikah mah khakha kan tei ko lai tutan hi cu timi nan rak i fiannak kha zei zeitluk in dah a si timi te khi ti na kan chim kho hnga maw? Zeicahtiah thazaang kan rak neih deuh hlan in si ko rua min nan thut hi ti kha kan rak ruahmi si caah khan kan thin zong mi tampi cu a rak phang ngai. Le nan fian tuk ruangah si ko la ti cu kan in seihchiah ko hna le zei bantuk fiannak dah nan rak neih le nan rak thut khawh timi te kha fiangfai deuh tein rak kan ruah kho lo kan lawm ko hnga. Ah, maka zawn cu a hal hrim na thiam ka lawm. A ṭha taktakmi question si. Zeicah tiah cun Kawlram tuanbia kum 70 raltuknak ah hin EU China lawngte nih hriam kan tlai. China lawngte nih Kawlram map khi zoh law a ki in kan tuk. Anmah Kawl taktak nih an tu bal lo. Atu NUG nih cun hriam ka tlai lai. Kawl bak nih hriam kan tlai lai ti khi kan hmuh bak CNF nih cun. Mah kha hi a kam lamang cu atu bantuk a chunglei tuk hi tlai ve hna seh ti kan duh bak mi si. Kan duh bak mi si. A bik in Ne Win Chen in Ne Win Chen in Ting Sing Chian hi Kawl mipi nih do ana sin hi an bawmh hna cu. Kawl nih dawh an bawmh hna cu. Anmah Kawl lila hi kan Kawlram ah mi mi lu mi lu ah a tam bik an si. Population ah mu. Kan i tlai ta vialte phone ah 30 lawng pei yakhan 30 lawng pei kan si cu. A dang vialte Kawl an si tikah ana sin the dictatorship sit ana sin a rak ṭhawn i sit ana sin hitin a saunak zong cu Kawl anmah Kawl lila nih an bawmh caah a si. Kawl lila nih kum 70 chung hi Makha atu cu an UG nih khin hriam ka tlai cang lai ti ka cun CNO nih maka in cun kan tei lai ti kan i fiang. Zeicah mipi um lo in hriam hi tlaih khawh si lo cu cozah zong si ko seh. Atu hi Kawlram mipi an dihlak ngawt in an doh. Atu an dihlak ngawt in an doh. A ṭhawn biknak hmunhma cu Kawl ralkap i a rak ṭhawn biknak cu a Kawl miphun hi si. A Kawl lila hi si. Kawl lawng kha si rih hlah, kannih Chin miphun ah tam tuk an rak An bawmh peng cu sit aana sin hi i a Kawlpi in an bawmh pinah kanmah Chin miphun nih hin a bawm bik kan si ve cu mi kan i thei tawn lo. Maka ram chung hi tin Kawl miphun nih bawm dih bawm a bawmh ti lai lo ning le Kawl hrimhrim nih a chung hriam kan tlaih lai ti CNF nih cu tuan te kan hmu caah min kan thut i kan tei lai kan ti nak si. A pakhatnak bik ah Kawl miphun vialte kha aana sin hi an doh cang kha. Mah kan duh bikmi si. Hi Chin miphun zong nih tutan hin cu kan i fiang i aana sin cu sit dictatorship cu kan doh hau ti hi Chin miphun zong i a ti luangpi nih khan a fenh ve. Mah kha si tikah zoh ko nihin ah mipi um ti lo amah lei ah mipi um ti lo. Cun a chawva ramkip nih a phih cang um ti lo. Cun cu hlan vialte ah khan Kawl mipi ah khan zoh u law sit aana sin kha Taimu vialte kha an rum ko cu. Kan Laitlang khuate tiang thing ei awk ding vialte an ei khawh dih. Kawlrampi cu ka chim lai lo mu. Kachin Karen Sian te pawl coh sing a ei vialte an ralkap nih mipi sin duh tawk an lak khawh. Khuate kip ah duh tawk la siangpahrang khen si ko. Nihin ni ah kan mah Kawl Kawl ralbawi pawl kha nihin ni ah kha zeihmanh ah an lak kho ti lo. Zeicah dothlennak khuate ah kan khat cang. Atu kan Laitlang zongah zei thing le mau he a lak kho ti lo. Atu i Ṭaihmu ai timi pa nih atu uktu Kawl cozah ai timi a zeihmanh lak kho ti lo. Khakha si a phaisa a hmuhnak hi um ti lo. Mipi vialte nih an pom lo tikah hi dothlennak cu tutan cu kan tei lai ee. Kan mipi hna kanmah lawng kan si lo a sullam atu nai ka chimmi kha a mipi hrim in dirpi si ti lo. Cun a phaisa a kawlnak zong um ti lo. Ramchung ramleng an phih dih. Amah a neihchiah chunte atu a hman cang. Sau a hmang kho hlei lai lo. I amah lei ah hin Kawl ralkap hi mithar a khawm kho ti lo, a lut kho ti lo. A fawinak in cun a pakhat ah mipi a nei ti lo. A pahnihnak a phaisa luhchuahnak um ti lo. A pathumnak international in pawngkam ram ah pakhat hmanh nih an pom ti lo. A palinak amah ralkap zong a ṭhancho thlo ti lo. I a tlak lei lawng te si caah kan miphun hna atu hi kan nih lei kan ṭhawn cuahmah si. Kawlram zong a ṭhawng cuahmah mi si. Mah nih lungdongh lo tein aho paoh aho paoh zuan caan si, i tel caan si kan timi te kan si. Tete cun a fiang lai dik maw kan tei hrim lai. Si, ṭha tuk, a fiang ko, fiang ko. Atu lio ah hin teh tlangcung mi hriamtlai lakah hin zeitluk level dah kan si Laimi hi? Kan thazaang hi a ṭhawng ve maw? Uh, zei vai ah hnudong phunphai cu kan si ti hme maw? Nangmah nih na hmuh ning ah a hlan bantuk khan cun uh, kan si ti hnga hme maw tlangcung mi hriamtlai lakah hin timi te kha teh tawifiannak tein. Kum hnih chungah a bak ko. Kum hnih chungah CNA hi ai let bak CNF hi. Ya cucun kum 70 chung Kawlram chung raldohnak ah Kawlram chung raldohnak ah naite i a rak kaimi sicawng pathum kha zoh law voi thum a voi thumnak kai si cang cu mu. Sicawng pathum a voi thumnak kai si. Kali lei in Falam lei in Hakha a voi khatnak, a voi hnihnak Maka thotho in, a voi thumnak atu a donghnak a hnu bik hi si. Kha bantuk hin Kankaw lei in a rak kai. Mindat lei in kai. Kan Chin rampi hi operation an tuahmi hi kaa thum in an rak kai. A voi khatnak an kai zongah an duh ning kan Chinland ah an tuah kho lo. An duh ning an tuah kho lo, kan kham khawh hna. A voi hnihnak an kai zongah an duh ning an tuah kho lo. A kaa kip tein Chin miphun kan i bawm dih. An tuah kho lo. Atu a voi thumnak a ra, nan theih ko kha, Chuncung kha. An ṭhengh vialte zong Kawlram tuanbia sit ana sin tuam ah hi bantuk sitcawng vialte an tlong dih ti hi atu tan lawng kha si. Chuncung kha mu an ṭheng pahnih zong an ṭhuat khawh dih. An motorka zong thlongh khawh dih. Ralkap kha a nungmi kha pakul hrawng lawng a phan khomi an si. Kha vialte kha Kawlram tuanbia a um lo tikah CNA ti cu atu EAO ka ti tlangcung hriamtlai vialte khi a cung te ah an kan chiah si. Atu lio ahcun khi kan hmai a hngal ngai. kan miphun ah siseh Kawlrampi zong kan hmai a hngal ngai i hi vialte zong hi Pathian nih a za cang a ti caah a si ko. Hi miphun cah ti kha Pathian nih mitmuh kuttawng bak in an kan bawmh a tam tuk. Hi kan khua kan ruah khawhmi le kan lung nih kan phak kho lomi a pin tiang thil an kan tuahpiak. I a fawinak cun hi kan nikhua tiang mu kan zia ti u tu tiang ṭhal si cu aw ṭhal ah dawh zei maw ti vanlawng le vai te khua a dawm tam ciammam i minmei hman ciammam kha khuasik a kik tuk hoi a ṭhal ti ahcun kha lukmalak khan Pathian nih zeitin maw zeitin maw kan ya ti u tu zong Pathian nih an kan hman piak kan ca teinak le ṭhatnak lei vialte an kan tuah piak i kan hriam kan nam hi thluachuah an kan pek piak. Anmah hriamnam le kanmah hriamnam le Goliath le David tlung khi kan i thlau cu mu minung zohnak an cu. Goliath le David tluk bak in kan i thlau. A minung le hi ti zohnak. Cunak kha kan hriamnam te Pathian nih khua an kan khan piak i Pathian nih hiti an kan dirpi ahcun tei kha si ko. Khi kan khuaruahnak phak hlanpi in zeitin dah a si cang hnga aw kan ti pinah amah tein te khin ai phuang lengmang ko. Kan miphun nih Pathian a duhmi kan si. I a ka kip ah nihin nih cat lo in thla cammi zong an um cu. Hi khuate kip ka va vahnak ah mu. Kha vialte kan hin ai phuang ko. Atu lio ah cun kan miphun hi cu kan lung ai rual i cun khi kan ral a ṭha i kan phaisa zong heh kan thawh cuahmah a si. Cive bantuk kan ralkap hna zong thih ngap bak in ralṭhat ka si. Ṭih timi an nei ti lo. Maka cungah hin atu hi kan kal lio si. Kan miphunpi hi atu lio cu keimah cu kaa uar thla ngai ko, kai lawmhpi ngai ko kan miphun hi Kawlram chung kai ta tete kan leh ka duh ko. Siseh, ṭha tuk na kan lehmi fiang tuk na van kan leh le kan i lawm. Kan miphun zong atu zan ah na biachimmi an van ngaihmi hi an tha zong khi a nuam ngaingai lai, an tha zong thong ngaingai lai ti zong kha ruahnak ka nei le atu pakhat te ah van hal ṭhan ka duhmi cu atu lio Thantlang le Hakha karlak i hong kaimi hrawng hi an tam ngai tikah minung kha ralhrang lei hi an hong tam ngai tikah hin hihi vai kan kham khawh ko hna lai ti hi cu vai ti peng cu hei si ko kan tei hrim hna lai ti cu hei ti peng cu si ko nain zeitindah hi vialte ralkap hi Hakha in an hong chuah khawh hnga cun le Hakha hin hi zat hi man rak um ko hnga timi pawl kha mu vai nan theih khawhmi hna um maw na kan chim kho hnga maw ti an tam ngai le kan khuaruahhar ngai ko ma hi zeitin thla si hnga tiah. Ah, ruah ning tluk kha cu an tam lo, an tam lo, an tam lo. Anmah atu Chuncung i a va lutmi kha le atu kan vawlei Zokhua peng a tangmi a lutmi kha le Hakha i ummi te kha an si ko le maw? Khi an porh le si. Tluk ti an tam lo. A hmanmi tu hi ai dannak cu vanlawng hi tam tuk a ra. Mah tu kha si, vanlawng tu kha si caah a si. I atu tiang ah cun ṭihnak a pelte hmanh kan nei lo i atu tiang ah khan cun kan kham thluahmah ko hna tiin ka hmuh ko. Atu zong cu kan nau le hiti an va si zong cu an rak kaimi ka dawh an va ṭum hnawh hna i khi an sinah dawh an va kal i an va ṭhuatmi hna pawl si cu khakha ngamh tuknak lungthin zong si ralṭhat tuknak zong si hi kan va ton cang ca kha va si nain hi anmah kha ral kha an rak kai an ṭhuan hna te kan mah kha an bek mah an beknak cungah cun an an din i kheidah an kal hnga ti an va dawi an va ṭum i an va dawi an va kahnak lengmang a si. An va kah tikah anmah chungah khan a va lut lengmang. A hmunhma kha mu mah kha hma an pu ah maw pakhat kha an cer maw kan i laknak rak ah i lak phung si cu mu mah i laknak khan rak bawh i anmah ral tu nih an kan kah an kan hliam piak mi te tu kha si ti te khan rak kan theih ding ah chim kan duh ko hna. Ya kan kham khawh lai lo. Kan kham khawh chung kan kham ko lai. Kan tei fawn ko hna lai. Hi ral hi hi ral hi kan tei lai lo ti cu a si kho lo. Kan tei bak lai ti kha atu nai kan teinak hnga ding a sullam kan chim dih cang ko hna kha mu. Mah te kha kan tei hnga ding a puai pipi kan chimh lengmang ko hna i maka cung ti kan kan lung a um peng selaw hiti pakhat hi kan ton tikah hin hi kan ngaih cu chia kan ngaih cu chia bak mitthli he rei he cu kan um peng ve ko ka cung amah ve te kan lungdong lo hi hi ra hi na ra hi cu an tactic le an vei cu kan thei tuk ve ko caah hi cu kan tei ko lai kan kham khawh ko lai ti tein leh ka duh ko. Se kan i lawm. Ral atu ve lomi nih hin cun minung za hrawng van si ca tam tuk ruat tik hin kan van ruah le nan nih nih se zei kan ti hnga Pathian thawng in hi cu tam tuk lem lo ti kha nan van nan van kan chim tiah kan hna zong kha hong ngam ngai ṭhan ti kha ka mun in kan van chim ṭhan le atu hi comment deuh kha tlawmpal tete a biapi deuh tiah kan ruahmi te kha kan van kal la le cucun nai vai atu hi nazi pakhat deng ma kan van ruah man ko na biachim ka pa ngaih nuam tuk le nazi pakhat tlin man khi vai arang ngai hin kan van thei le se kan lawm tuk ma ka zona atang lei deuh in khan comment kha kan van ti masa la le vai lo hi hmapung tin atu hmapung tin kha ka le lei in hmapung tin atu mi kha ka hin eh sorry sorry ka hin ka van palh. Kale lei in hmapung ṭin a ṭuh a deu tuahmi in Halkha ah ralhrang tam tuk an luh ti si. Kawl holh hmanh Kawl holh hman hmanmi paoh cu Halkha an luhter ti lo ding ti kha man ti le mi a biapi bikmi cu vei si men la tiah ka ruah. Kalaymyo ah hin hmapung ṭin a ṭuh kha an tuahter hna i mipi bantukin khan an van kaiter hna ti deuh hrawng khi si dawh si. Le hihi nanmah nih teh nan thei maw zeitindah khamnak ding kong hi teh plan hna nan neihmi a um ko lai lo maw timi te kha si deuh dawh si ko hi a biahal duhnak te hi. A si zong si khomi si le maw khalei kong kha cu khika i lam i a duty mi pawl hi KKG Kale Kapum CDF le Falam lei siseh atu kan vaw Yaw lei siseh kanmah CNA siseh khakha a ka kip ah lam a duty le vei cu an um ko i kha bantuk nak ṭha tein a um taktak a si taktak ti si ahcun ṭha tein checkthlat ṭhan cu a hau ko lai dah ka ti. Atu lawng kha nan chimmi ka theih ve cu hlan cu ka thei bal lo te kha. Mah tete cu leh kan duh ko hna. Si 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 kan lawm tuk mah kha na hrawng hrang a hong ka a hong lak a hong lang ngai mi khong si tikah khan hmapung tin deu le zeimaw hrawng mipi bantuk te khan a hong kai hna le vai ralkap an rak si diam ti bantuk thawng pang te zong kha kan van theih caah khan kan van hal pah mi si le kan a pahnihnak ah Lairam lung timi khi si le Thattlang khua khi an kah ruangah maw a kangh ti kha ti lawng a van hal caah khan mu chim a vaivuan mi an tam pah rih le zaangfah tein na kan hal piak kho hnga maw ti le Thantlang hi i kah ruangah maw kangh siloah zeithla si hnga na hmuh ning ti deuh kha si dawh si le chim awk a ṭhat ahcun nangmah nih vai tawifiannak deuh zong in van chim kho law. Si ralpi kan tu i kan rak kan nui u lai i hitin kan rak ruah hi ka duh ngai. Rui u lai hi kanmah Chinram hi hi a bik in CNF CNA hi hi timhtuahnak kan neih cuahmah lio pi han a puak cang. Len ai thok. Mintat in ai thok. I cun mah te khan a kudi Thlantlang tiang ti ko si. Khakha. I khangh le kangh le khangh kong ah hin cun a ral cungah hin ai hngat. Atu ah hin Matupi si zong Mindat si zong ah atu hi zeimawzat cu khuachung ah kah cio si ko. Falam zong ah mu i a dang Palewa le atu Tunzang lei le Tidim lei tu hi tlawmpal Tidim hna zong khuachung ah kah si ko. Tunzang lei tu hi catukpi um lo. Falam zong hi um tuk lo. Falam hmanh ah hin voikhat hnih te cu um ko. Hakha hna hi cu a vuiza leng an kah ko cu. An khangh le khangh lo tu cu anmah ral cung kha ai hngatmi si caah atu nai a biahalmi kha anmah ral tu kha va hal ah hin ṭha deuh rua ka ti. Na khang la ma khang lo hitin kan i tuah tiah khakha ka chim duhnak cu kan miphun pi in ral kan tho cang. Mipi bak in ral kan tuk tikah a khuate si zongah atu vanlawng a kahmi hna khua pawl a kangmi zong hei si ko seh mu. Makha ral cu pei kan tho cu. I a kangh cu kanghnak um ve ko lai. I a thimi zong kan um ve ko. Inn lo nei lomi kan um ve ko. Mah bantuk kha cu a raltu pa khi kan va hal ah ṭha deuh rua ti tein leh kan duh ko hna. Se ṭha tuk. Hi bantukin kan ralbawi bik a simi hi hna tihin kan van online hna van kan van hmuh khawh lengmang mi khi kanmah zong khi kan hna rak ngam tuk caah khin biachim lo in van ṭhut hmanh ah khin mipi hi kan kan hna rak ngam ti kha van chim ka duh le hi kan biahalnak ka van peh ta la le biahalnak CNAF hi tu lio ah department pazeizah in an kal mah le department cio ah khin full nawlngeihnak an ngei cio maw ti kha biahalnak si leh awk ṭha dek maw pa? CNF hi department pariat in kan kal. CNA cu a tam, a tam. I a zei paoh khi a department zongah khi a cungah an pu dih ko i one command one control kalmi kan si tikah kanmah le department cio cio ahcun kanmah te nawl cu kan nei ve ta. Nawl neihnak cin hi um dih ko. Mah i a dun le dan khi um dih ve ko. Tete khan CNF CNA kan kal ko. Atu Chinland Council hna cun department hna cu a tampi a va kalh te lai. Vaka chungah mino catang nei mifim mithiam kan i timi hna hika hmun ah rianṭuan ding tampi kan hau te lai. Minung hi ka ruahnak ah hi tin Chinland Council pi ahcun catang neimi mino hna i hika hin meithal tlaimi um lai, meithal tlai lomi zong maka Chinland Council ah minung za hrawng kan hau te lai. A department kip ah rianṭuan ding ka mu. Mah te zong ka vun fianh hna le in leh ka duh ko hna. Ka lawm ngai. Siseh, leh khawh dingmi chungah na kan lehmi cungah kan lawm. Maka hin tu lio raldohnak ah ZRA hi CNAF caah le CDF caah midawn khantu an si maw ti kha si. A ṭha ngai. ZRA hi kan Chin miphun an si tikah CNF, CNA le CJD, CDF nih ṭha tein hi hei kan welcome pengmi hna an si. Sana zeitin ah ai thok ti cun atu i Tidim i Nui U Taw hna i a rak chuakmi kan fa kan nau le i Tidim ram i a chuakmi mino kha ZRA nih dawh an sakhan tete a va tingpiak dih hna kaw, kah hna kaw. Anmah bak nih an thok. Kanmah le kanmah kan thah ṭhanmi ZRA an si. Kanmah zong ah kan kah ve. Mah hnu ah ZRA hi atu hi CJDC zong nih CJDC ka tim cu CDF vialte i tonnak a si, i funnak. Cun CNF zong nih ZRA cu ral bak ah kan chiah ko. I hnok la ti cu hnok tuk ta Kawl ralkap he pei an um ti cu. Kawl ralkap he pei an ṭuan ti cu kan ral pei si cu. Kan ral cukmak ti cu a hnok maw hnok lo ti cu kan ral an si caah hnok ne hnok pin ah ral taktak khan kanmah Tidim kan fa kan nau le zong a kaptu khi anmah an si. Cu ve bantuk Kawl ralkap ah hiti bang um ṭimi khi an si caah kan ral an si an hnok tuk i mah kha kan kahnak hna si. Hmailei zong kan kah rih lai. Kan ram in kan dawi dih hna lai ti te khan leh kan duh ko. Se ṭha tuk ka pa na kan lehmi cungah kan lawm. Vai ah comment tete zong nan rak ṭialmi cungah khan kan lawm tuk hna, ṭha tuk ko hna. Kain kan pa a simi kan ralbawi a simi nih a hel kan thiam lo zongah khan amah nih khan a phit dan kha a thiam ko hna le phit awk phit lo awk leh awk leh lo awk zong kha a kan thleidan piak thiam tuk ko ti kha hika mun in van chim ta ka duh le ka hin Halkha Pyusawṭhi an cawlcangh pah timi khi zeitindah tawlrel awk an ṭha lai maw ti si le a leh awk a har tuk hnga dek maw, a leh awk hna ṭha maw ṭha lo dek, leh awk hna ṭha hnga dek maw? Atu Pyusawṭhi hei ti atu bantuk inn bauh le fial kha cu hi cu ana sin i an tactic pakhat si ve. An ni byuha pakhat si ve. Makha ṭha te anmah nih an zuatmi hna si. Khakha si caah mipi zong i ralring ko usih law. Hakha mipi hna a zeidah mah na mah bantuk kha cu nam zong hei tu pah ko hna me u. CDF le CNA lawng rin cu a si kho lo si ta. Mino hna Hakha i ummi hna Hakha nu pawl hi an ra ṭha ngai rua ka ti nutung si zongah patung si zongah. An va le vialte pa pawl vial cu lai le lai cu he an leh hna an vei hna. Kha bantuk hi an hngawng hna lek hna, lek hna sala sa ko si ta. Inn, inn cio ah nam i chia u tu lio ahcun kha bantuk ram cu pingpang thua hna u. Takhan Kan miphun hi hiti kan ngah lo ti hi thei hna seh Kawl pawl nih hin. Amah atu Rangoon zong ah si ko. Atu Kawlram khuate kip ah Pyusawṭhi le kha bantuk mifial damiah kha an thlah cang hna cu. An thlah cang hna cu. Ka ṭih lo te khan. A rat le cangka zan ah cu tulio cu ahohmanh i len kai si lo cu aw. Kha bantuk sang mino nan si ah pastor nan si zong an hngawng cik ko hna hme u a zeidah. FIFA upa nan si zong ah ral cu ral si ko. Mah kha kha bantuk kha naite zong ah CDF nih an dawh ko na kha an hnuh ko na kha kha bantuk kan ṭhuat thluahmah ko lai. A zei lei paoh in kan miphun hi kan ral si cio i kan i bawm dih cio lai, kan ṭhuat dih lai ti kha a Hakha lawng lawng si lo atu myo kip ah an chiah cang. A myo kip zong ah i ralring hna usih, takhan let hna usih, takhan kan tuah cuahmah ve ko ti te khan leh ka duh ko. Kai lawm. Siseh ka pa kan lawm tuk. Atu mi te ka van hal la cu hnu in cun vaya comment biahalnak kha cu kha vial kha sala le cun a donghnak biahalnak tu keimah nih pakhat te ka van tuah la cun kan caan kan dihter pah te ko hna la ti kha ka van chim ta nazi pakhat deng ma caan na kan pek le kan lawm ka hin e ralkap 60 hrawng MDF nih an sawm hna i Mara ram caan Mara ram caan sau nawn an um ti seh hihi CNA nih zeitiang zeitiang nan ruat kan halpiak chih te ti le a van hal duhmi hi sullam cu AA ralkap 60 hrawng hi MDF ram ah hin minung 60 hrawng hi um dawh an si le hi hi zeitindah an cawlcangh ning a si hnga ti deuh si dawh seh. Si mi hi an cawlcangh ning kan theih ko, an cawlcangh ning zong kan hlat ko. I i hi an tuah cuahmah mi thil um ve. Maka cungah an tuah cuahmah mi thil cungah khin nihin ni ahcun hi ral hi a tampi kha kan duh lem lo. Ral hi a tampi kan duh lem lo. A caan za hi an za cang ti ah khan cun kan ram chungah cun AA cu kanmah nawl lo cun umnak nawl cu kan pe duh bak hna lai lo. I kha nan caan a dih cang hitin kal cang u kan ti hna an duh lo ahcun AA ha zong i phomh hau te ko lai, i thuat hau te ko lai. Tete kan le kan duh ko hna. Cun khi bantuk i miphun dang ralkap rak i hruai i ka ram chung ka chiah ti i uar tuk fawn ding zong si lo. A tak ti ahcun kan ningzak tu ding si. I uar tuk ding si lo, ningzah awk tu ding ka si. Ka bantuk thil tuah mi pawl kha hi hawi khua a ruat lomi deuh kan si ti te khan leh kan duh ko kai lawm. Se kan i lawm tuk. Cun a donghnak keimah nih pakhat ka van in hal la le cu khawh cun nangmah nih siaherh biachimnak khan na kan naih piak la. Cu hnu ahcun kan caan kan dihter te ko hna la le keimah nih donghnak ah hal kan duhmi cu atu lio ram dothlennak ah hin ram chung lawng rin awk a ṭha lo, ramleng zong hi he chet lo maw tiah cawl khawh chung cawl khi a hau tiin ruah a si. Cucu ram chung lawng ti awk zong ṭha lo, ram ramleng zong kha khalawng kha ngah fawn hlah, ram chung zong a herh tuk ning in khan a herh paoh in cawlcangh khi a hauh lio a si tikah hi ah hin ram chung ah siseh ramleng ah siseh phetchem in cawl duh loin a ummi tampi an um hna tikah hi hna pawl hi vai ah kan hei kan hei hnursuan pah peng ko hna lai maw siloah zeitindah lungkhat tein kan kal awk si ko ti mah hlan i thazaang a rak chuahmi hi dah vai midang zong va sawm ti lem loin hitin kan kal thluahmah lai, zeitindah kan ti pah hna lai ti bantuk kha nangmah nih va kan chimpiak ta law kan lawm ko hnga. An tam ngai ve le mah hi. Si, atu nai ka chim bantuk kan miphun hi kum 70 chungah hin nationalism amyotai seidat hi kan rak nei lo. A neimi hi a tlawmte si. Zeicah cun ana sin kut tangah sau tuk kan nun tikah le anmah uktu a chuak hmasa an kan ukmi bawi paoh Kawl paoh kha kan rak uar hna. Kanmah miphun i uar ti hi cu kan rak nei lo. Kan rak neih lo tikah khi bantuk an va chuah len zong kha hi an mawh lo. I an cawng bal lo cu ta, an thei bal lo cu ta, an chim bal lo cu ta. Khakha kan mino hna sin zong tampi chim hau. A bik in ramleng mino hna khi an tlau lai ti ka phang ngai. Khi hna an nakhaw sung phak khawh ding ah khin mino le mino lawng nih ai chim kho. Mino kha upa nih ai chim kho lo. Mino kha a dangdang nih ai chim kho lo. Mino kha mino lawng nih ai chim khawh caah mino hna kan mino hna tampi hi atu ramleng mino hna hi hi population lu-ui cu a tam bik nan si cu. Upa nak le ngakchia nak mino hi nan tam bik cu. Khi vialte ai fun khawh ding ah khan zei kan ti hnga mino milungfim nih nan hawi pakhat pahnih te na ti khawhmi kha takhan a karh lai. Takhan national amyota sinah kan kal ko lai. Cu hlan cu myo nih a sin man si lo. Data a sim lo. Pengtlang khua pakhat te lawng dah kan ruah khawh cu. Chin timi cu chim hlah. A zo tung lau tu mara zo phei lai shu a chu te khan Zomi Mizo ti kan kan um hna tikah mah a tribal a sinh te lawng kan si. Chin khi cu kan phan kho deuh rih lo hi ruat ko law. Mah le peng le tlang khua ti ahcun vung tiah ciwi zawn kan zaw ciwi thawn kan tho ko hi aw. Chin hi kan phan kho rih lo hi. Mah ca cun kan miphun hna Chin timi kan phak lawng kan ṭhawng lai. Chin timi kan phak lawng mi zong nih respect in kan pek lai. Na peng na tlang te men ah khan UN nih an thei lo kha. UN nih an kan theihmi Chin si. Kawlrampi zong an kan theihmi Chin si. Lai an kan thei lo hi aw. Zo an kan thei lo hi aw. Kawlrampi nih a Thlantlang ah Falam an ti thei lo. Mindat Kanpalet ti kha thei lo hi aw. Kawlram ah hin UN ah hin a zotung lautu Lai ti a thei lo. A theihmi cu Chin ka si. UN hmanh ah Chin miphun dang nih an kan theih. Kawlram zong ah Chin ti an kan theihmi. Amah Chin ram chung ummi mi minung lila nih Chin kan theih lo i Chin caah kan ṭuan khawh rih lo hi cu tampi kan i zuam rih hau ko. Tampi kan i zuam rih hau ko. Hawi nih an kan theihmi miphun Chin ko hmanh ah le kanmah nih an kan theih lomi khi khuate a sin te hna au len kha cu khi a chan si ti lo. Mah mah bantuk au kha cu Jesuh chuah hlan chan ka ti lai cu ti. Jesuh chuah hlan chan lungput ka si. Atu lio cu in IT chan si cang hi vawlei pi hi ke kha zei paoh in thil hi a thang dih a ṭhang dih cang. Khakha cungah khan khakha zoh bu tein atu mino hna ramleng ah kan miphun hi cu tampi kan neih cang hna Pathian nih thlaw an kan chuah. A dang tai i u khi sui ngun chawva tampi an nei. Chauhseng vawlei chuak thilri vialte sui ngun chauhseng te hna an nei dih cu aw. A dang tai ta khi kan i Chin miphun hi ni tiang kha kan hmu kho rih lo. Kan nih kan miphun Pathian nih thlawn kan chuahmi cu human resource human ram ram 15 vawlei cungpi a ṭhang bakmi ai tim ram 15 dawh fimthiamnak Chin miphun mino nih kan i neih cang hna hi. Fale kan i neih cang hna hi. Hi vialte fimthiamnak hi hi vialte fimthiamnak zeitin hmanh phaisa nih a cawk kho lo. A cawk kho lo. Nain i a dang ṭai ta a kawl lila nang kanmah hi nihin ni ah hin vawlei pi ah hin khi ai za bakmi kan si kan miphun. Vawlei cung ram ram 15 i fimthiamnak a neimi cu Chin miphun lawng kan si. Atu kan doh lio kan zapi tel tuah usih ca. Khi nan fimthiamnak atu ral tuknak ah zei bantuk hriamnam dah ka siam chuah lai ti tuak tuah hmanh u. Kan i thak hna lai lo. A dih tik zongah kan ram hi kha vialte ram 15 i fimthiamnak a cawngmi kan fa kan nau le nih thap loin nan ṭhanter khawh lai. Hawi miphun kan hngar lai lo. Hawi ram kan hngar lai lo. Pathian nih ṭha tein an kan chiahpiak cia thluahmah ko Chin miphun hi. Ṭuan lawng kha haumi si. Ṭuan lawng bak a haumi si. Pathian nih hin ṭuan hna seh ti an kan duh. A miphun caah miphun caah a ram caah Pathian nih an kan pekmi ram dawh te hi hi hna dictatorship minung lungthin nei lomi hna kut tang i chiah le hrem le ti hrawh hi a duh lo. Hi vialte siamchuah dingah kan miphunpi Pathian nih a liam ciami caan i a chiah i ram ram 15 dawh tu hi vawlei cung ram a ṭhangcho bikmi ram America, Australia, Canada, Norway, Denmark khat tlak kan miphun hi Pathian nih a chiah cang cu. Mah kha kan ṭuan lo si ahcun Pathian hna kan tla lai lo. Kan biaknak lei zong ka kip an a chiah cang. Biaknak lei le mah le tawk cun dum bak bu kip ah Mah Chin miphun tu ah dothlennak kan tuah. Hi ralhrang hna nih hin kan vawlei in chuak dih hna seh ti an kan duh hi. Operation kaa thum an ra ka ti kha mu. Kan biaknak hi tlau dih seh ti an duh. Kan miphun hi kan holh kan ca hi tlau dih seh ti an kan duh. Khakha ral hi kan doh tu ah Pathian rian zong kan tuan. Pathian rian zong kan tuan. Amah pennak caah atu hi nunnak kan i pe. Pathian liannganhnak caah, Pathian ram kauhnak caah nunnak kan i pe. Kan miphun ca lawng si lo, kan ram ca lawng si lo. Hi vialte mino nih nan tuah khawh. Nan tuah khawh. A nuclear te hna le atu bomb phuntling hna hi cu rocket phuntling hna cu mino nih pei minung mifim mithiam nih pei an tuah ko cu. Kan miphun ah khat bantuk nan tam tuk cang. Nan tam tuk cang. Kei cu ka ti ko, a Kawlrampi kan uk hau. Chin miphun bak nih kan uk hau. Kan uk lawng an thang lai. Asa hi mino hna kan uk hna lai timi lungthin hi nan lung chungah um tuah u. Hi hna ralhrang hi kan sung lai. Hi hna hi an tam tuk kan tei hna lai lo ti lungthin si loin Pathian nih an kan pek ko cu ta miphun ah. Ram an kan pek ah dawhdawh. Hi vialte mino mifim thiam an kan pek cang. Hi vialte rum sui ngan ngun chawva ram tiba tam tuk an nei cang. Hi vialte kan miphun pi atu lio ah hin zalonnak hnga dingah Pathian rian kan tuan. Amah rian kan tuan. Amah pennak, amah ram kauhnak ding kan tuan chih. Mah cun lungdong lo tein Chin vawlei cungah Chin kan si ve. Kawlram cungah hi Chin hin kan ram, kan miphun, kan biaknak kan chanchuahpi hrim lai ti kha pakhat cio in i zuam hna usih law, i bawm hna usih law, teinak cu kan hmuh ko lai ti te khan cah le forhfial kan duh ko hna. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Donghnak ka van ti nain ka pa tu na chimmi chung te ah khan biahal lo awk a ṭha lo tiin ka ruahmi pakhat a um le cucu zeidah si ti cun nationalism miphun dawtnak kan nei lo timi zawn te ah khan zei ruang ah dah miphun dawtnak hi duhning in kan neih khawh hnga lo timi hi a point nangmah na tlaih khawhmi um maw cucu na kan hrawmh kho hnga maw ti te kha ka van hal ta. Oh, ca cawn phung si cu kan pupa hna chan in a ṭhawng a ṭhami mifim mithiam mi miṭhawng mi kong pakhat hmanh kan cawng lo cu ta. Kawl nih pei cawnter an kan duh lo cu. Cun kan holh kan ca zong cu an kan cawnter duh lo cu ta. Kan Chin miphun kan holh hi siang kip ah cawn phung si. Siang zong ai cawng ti lo ahcun a zei miphun kong cu dah kan theih lai. Politics zong hi cawn hau cu. Kan ram chung i politics an timi hi politics an ti me an i pekmi hi a politics a lo. Politics a lo. Miphun ca rianṭuan si lo ma kha. Kawl ralkap ca i tender va sok i pacawmnak ca a si. A fawinak cun fiar ṭhanchonak si ka ti kei cu ma kha. Kawlram chung i politics i cu i khi bawi hei si khi fiar lei ṭhanchonak si. Ziah mi a chim ti ahcun nihin ni ah Kawlram chung democracy an timi kum hra chungah Kawlrampi chungah mu correction a tam bik Chin kan si. Hi tluk Khrihfa ai timi camping crusade chunzan a tuah khomi Chin kan si. Na Kawlrampi chungah Chin pine hi correction a tam bik a sang bik kan si fawn. A fiar bik kan si tinak si cu. Mah ca cu hi camping crusade na he uar tuk ding si lo, fiar ṭhanchonak si. Zeicah? A sanik uknak sanik pei ṭhat lo cu. Uknak sanik ṭhat lonak ah zei bantuk pi ngei zong ṭha kho lo, zei bantuk biaknak zong ṭha kho lo, zei bantuk sipuai zong ṭha kho lo. Hi bantuk sanit ah hin cun hi vialte chuah cu kan duh i kanmah tein kan pupa kong kan cawng lai. Kanmah tein kan phung kan lam vialte kan chanchuah dih lai. A tlau dihmi vialte kan chanchuah dih lai. Hi vialte hi kan miphun nih free te cawnnak hmuhnak kan nei lo. Kan i chim kho fawn lo. Kan i chim kho kho fawn lo. Mah te kha a cheu zoh law kan pastor cheukhat hna hi a fawinak cun kan biaknak lei pastor pa tha te Bible siang kaimi hi Politics hi an theih bak subject an cawn ko. Miphun kong hi an theih ko kan pastor te hi. Khi an i thlak duh lo cu. Na tutan hi kan pastor te hi ramchung ram i an i vun thlak dih tikah kan ṭhang colh ko mi hi. Kan pastor te hi cawnnak a nei bakmi an si. Hi kan pastor te bia hi kan ngai duh lo cu Laimi cu. Khi evangelist kan ti maw? Khi mission rian ka ṭuan ai ti ma? Khi mana bia tu kan ngai cu. Mana zong kha a ṭha lo ka ti lo. A ṭhami cu an um pe ve ko nain. Khi kan niam tuk. Amyothayi Seidat hi kan i pe lo. Kan i cawnpiak fawn lo. Pulpit cung zong kan i cawnpiak lo cu. Pulpit cung kan cawnpiak khamh naa fiang maw? Hei ti le na thlarau maw hei ti, na piangthar maw ti kha si cu. Pulpit cung na khin miphun kong rak kan cawnpiak tuah sa ta. Kan holh kan ca kong khi ya biak ah cawn khawh si ko cu ta. Hi an cawng cio ko hi ram ṭha ahcun. Khi khi kan nih kan miphun cu kan cawng lo cu, kan thei lo cu, kan i ṭanh lo tikah kan khua kan peng kan ṭanhmi te hmanh kan van ṭha. Mah hi ṭanh a duh lomi hmanh an tampi hi aw tu na chim bantuk khan ṭanh duh lomi an tampi. Mah kha ṭanh duh khawh dingah aho cio paoh kan rian si ko ee. Tutan hi cu Pathian nih khua a khan si cang ee. Ahohmanh thathut lo tein, ahohmanh phetchem lo tein ni ni kum 70 ah kan miphun pi ai fun dih caan kan si. Biaknak lei zong kan i fun, miphun fa tete zong kan i fun dih, politics zong ah ai fun dih caan kan si. Ral zong ah ni ni ah ai fun dih. Ral tuknak lei zong ah Pathian nih teinak an kan pekmi caan te si caan. Hi caan hi tlaih in mino hna. Atu caan pekmi lio caan hi tlaih Au paoh chun zan manh lo kan miphun hi hi ram le miphun caah amah pennak ca i luatnak an hmuh khawhnak kan ti khawhnak cio khan daithlan lo tein i ṭang cio hna usih ti kha vun i leh ka duh ko. Kan i lawm tuk ka pa. Tu cu donghnak kan phan ko cang le vei ah nangmah nih na herhmi te na van chim pah in khan pakhat te van van tenh pah chih te ti ka duhmi cu atu lio ah online zong ah tu tu nai na van chim bang khan evangelist bantuk dit lo bantuk i ummi hna pawl kha a khi an an lar ngai ve kan ti lai cu ti ral hi doh ding si lo dawt ding a si ti bantuk te zong kha hong chuak ngai. Ai ti bantuk te si tikah khan kha hna pawl zong kha vai keimah nih cun ralrin pek a hau ngai tiin ka ruah le mah le si khawh tawk in timeline zong ah kan rak pek cio hna le cu zong ah cun nangmah nih zeitindah kha hna pawl kha an bia kan ngaih na awk sa ko ti le awk sa hrimhrim lo ti zong te kha a tawifiannak te zong van van chim chih te lo tu te cun a donghnak va kan khar piak chih te law kan ruahnak kan donghter pah te ko hna la. Si ka lawm ngai. Kha bantuk chim bangmi cu rak thlah hna u. Rak thlah hna u law Kawl ralkap ah khi an ratnak lam ah kan chiah te hna lai. Anmah sinah kan kuat hna lai i va daw hna seh. A leng khan rak daw hna hlah seh. A chung lut hna seh law daw hna seh law a ṭha lai. A leng an dawt ahcun mi an kan hrawh dih. Huaha lo an hrawh dih. Kha bantuk dawt a duh taktak ahcun va kal ko seh, Naypyidaw zong va daw ko seh law hi kan ram ah cun daw hlah seh. A va dawt taktak ahcun atu ralram ralkap pawl an ratnak lam ah mah tete khan kan chiah te hna lai i an dawt khawh le dawt khawh lo kha a practical in lang seh ti kha ka duh ko. Kannih cu atu hi ral hi Kawl hi kan hua hna lo dawh kan hua hna lo. A hmanmi minung lungthin nei lomi sanit tu hi atu hi kan dohmi si. Kan hua bak hna lo. A sanit a hmanmi kan a lungthin hrimhrim kan dohmi si. I Satan ral zong Satan dawh kan doh cu tu hi. Khakha ai fiang ma fiang lo ding. Si ahcun hi bantuk khuami zeihmanh sualnak leimi nih bom nih a thlak i a thah dihmi hna, biakinn a khangh dihmi, pastor zong a thah komi hi mah kha amah kha ka khan va chiah ka duh ngai. Ka pawng ka le khan ra tal hna lo. Hi ka zong ah hin ramchung zong ah atu ah Ukraine ah camping crusade um lai lo cu. Sibak sibak. Ukraine ah camping crusade um lai lo. Mah ca ni ni cu camping crusade caan si lo. Ral tuk caan si, thlacam caan si. Khi ral tuk caan si, thlacam caan si tiin ka hmuh pe cu. Khatale atu experience in mu. Thantlang pengpi ra kan tu han pengpi. He mun thut Thantlang na ve an tlik ni si cho. Mal evangelist camping crusade um lo. Atu kum khat a vun rau kum nih khuate vialte a control khawh tikah CDF an fanau le hi ramlak ah an um cu tlang tete ah mu sakhan tete an tuah. Maca to anmah te um ko mi khua kip ah camping crusade te a vun chuak ṭhan ciammam cu. Crusade camping ramlak um ko mi an auh hna an khua cio ah. He camping crusade in tuah tikah an kial duh ti lo kha Malaysia le Delhi ah an lan dih hi. An lan dih hi. An duh ah cun an umnak camp ah mu tlang cung an umnak sakhan ah va kal na cu rawh thla campi na selaw ṭha deuh. Atu khua cungah auh riangmang i Kawl ralkap a chia ti a tlik ṭhan dih. A win daih cang tikah rian ṭuan hau cu. Thlaici cin kan hau. Sathil aiva zuat kan hau. Rian tam tuk. Kha kha camping crusade tawi rian vialte tlolh ter le hi kan tei lai timi lei chim loin kha bantuk chim tikah kan fanau le atu hi tam tuk Malay te hna an phan hi cheukhat mu. Evangelist kip ca ka chim duh lo. Kha kha si tiah kan miphun pi in Ukraine le Russia ral an tu kan miphun pi tu ral kan tu ve. Ukraine hi an ram an khua ah khin camping crusade in tuah hnga maw? Rak ka hlat piak law ka duh ngai. Kan miphun pi lio ral kan tuk lio te ah hin kha bantuk khan khi raltuknak lei thlacam le raltuknak lei rianṭuan tu hi a herh hmasa bik deuh caan si. Ca cun hi lei tu ah hin lung rak kan pek piak u law. A cheu i camping crusade nan tuah a ṭha ngai ti a cheu cu ṭihnak phannak launak atu nai na chim bantuk ral cu va daw hna u hei ti amah vial klik mi vial dawtar amah vial klik peng cu a si kho bak lo cu te amah zong nih doh tuah tuah sawlaw kan zulh khawh ko hna la kha kha si ta kan miphun pi ra kan tu thla kan cam bak ca hau thla kan cam bak ca kha kha si ta kan zapi tein atu ka chim bal Pathian nih miphun kun tang an kan umpi nin ral tu mi hi Khi pastor an tam tuk. Meithal ai tlaihmi an tam tuk cang nihin. Kan tei lai ka tinak a si. Kan pastor te ramcung ram nih an zuang bak. Khrihfabu phaisa, nubu phaisa he an kan ti dih cang hi. Atu kha bantuk chan si caah aho paoh aho paoh kan chanbaunak tete tu hi i chim lo in zeitin a ral kan te kan lungthawn lai khua kip ah kha ma cu kan cang kha tang hna usih ti i zuam nawh cio ding si ko. Kan tam lo i kan miphun hi i zuam nawh cio hna usih law hi ral hi cu kan tei hrimhrim lai. Hohmanh lungdong lo te hohmanh lungdong lo te pakhat le dawtnak zawnruahnak te he a zeitin a zei zawn dah kai tel khawh lai timi hi ral dohnak ah miphun ral tuknak ah hi Chinland Council Nation Building kan siamnak ah a zei zawn tein dah ṭhahnem santlai ka si lai ti te tu kha Pathian i tlaih bu tein kal ti ko hna si ti kha sawm le chin ka bia ka donghter. Kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran ka pa tuzan ah hika hmun ah hi caan saupi nazi pakhat le cheu dengmang bak caan pek in nan van kan ruahmi cungah khan lunglawmnak tampi kan nei. A kan zohtu vialte zong an i lawm ko lai. Zeicahtiah tuan deuh ka chim cang bang khan nan bia nan chim lo hmanh ah nan mui kan rak in hmuh hna hmanh ah hin kan hna ngam i kan lung zong ai lawm tuk ti kha vai ah ka van chim ṭhan ta le. Cucun kan raldohnak zong hi Pathian nih a kan umpi hrimhrim i teinak zong kan hmu ko lai timi kha kan kahdohnak kip le puahkehnak umnak hmun paoh ah Chinmi Pathian nih a kan kilven i ralhrang hna ralhrat kut in a kan luatter zungzal ko timi kan hmuh zungzal tikah Pathian min zong thangṭhat lo awk le lunglawmhnak bia hi Pathian sinah chim lo awk hrimhrim kha a ṭha hrimhrim lo ti kha ka van chim ta ve le ti. Kan i lawm tuk hringhran. A kan zohtu vialte share in siseh, like in siseh, a zeidang dang in a kan thazaang a kan petu vialte nan cungah kan i lawm. Hmailei ah kan i tong ṭhan te hna lai i hiti bantukin bia zong kan i ruah ṭhan te hna lai ti kha van chim ta ka van duhmi si. Nan umnak cio ah Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Ka pa zong tampi kan i lawm. Bye bye. Bye.